Diyos di grasya, Diyos di gloria, anak kabalinit dem. Balang at ang iglesyam, yagin na kaidalan. Siribit dem, turedit dem, itiday tuya tiyempo. Itiday tuya tiyempo. Aduda dagiti dakes, alapet ay ken Jesus. Buteng ken wadwati ada, wayaan na kam kumam. Siribit dem, turedit dem, iti agdama abyan. Iti agdama abyan. Kinadakes ti maikat, ken ti kinapalangguan. Nabak nang iti sanikwa, napanglaw ti kararwag. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka mapukaw. Tapno di ka mapukaw. Yeg na kam lugar na gato, yag mi pabilgem kumam. Si kakabaliti grasyam, amang waya ti tao. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka maupay. Tapno di ka maupay. Natured ka mabumusod, kinadakes to'y lubong. Ti panakaisalakan, isu ti pagragsakan. Siribit dem, turedit dem, agserbi kami ken ka. Agserbi kami ken ka. Amen. Ayab ti pinagdaydayaw. Madaydayaw iti Apo, agyaman kayo iti Apo, ta isuket na imbag, saan ngagpatingga iti agbalbaliw nga ayat na. Kararag tayo, Diyos na manakabalin amin. Agyaman kami manan Apo ito na agsapa. Agsipod ta, kan-kanayon na kami kay awala. Ulan Apo, dayawin ka, may tangko ka. Kadi, katay na aldaw ako Diyos, celebrar mi ti aldaw dagiti Senyor. Kaya't dawatin na ako na bendisyon ng Apo ti sagtong kami sa katani. Kaya't sapay kadi Apo na sikati agsaw ti adipen mo nga maiburay ti santuan na sasaw. Kaya't pakawanan na kami. Iti naglabsinan ni kanyang nagpakmasulan. Amin dagitoy, dawatin mo, babain kin Kristo na po. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagyaga ka na santuan, kinadake
Yes, pagpanawan, amok ti Diyos, sumbatan nam, kararag ko. Good morning po sa ating lahat, lalo na po sa ating mga lola at lolo, ang ating mga senior citizens. We are happy, we are glad that we are celebrating ang ating pong Senior Citizen and Grandparents Sunday. Yan po, meron po tayong mga inihandang mga sorpresa para po sa inyo, aming mga lola, aming mga lolo, para po sa pagpaparangal sa inyo ngayong linggong ito. So wag po kayong bibitaw kasi hanggang mamaya po ay magkakasama-sama po tayo. Pero ngayong umaga, nais ko pong kilalanin natin ang mensahe na ipagkakaloob po sa atin ng ating ituring nyo na pong apo ninyo. Narito po ang mensahe ng isa po, representative po ng mga apo sa inyong harapan. Thank God for you. What would we have done if it weren't for you? You guided us when we needed help. You warned us when we needed discipline. You comforted our hearts when it was broken. You rejoiced with us when we found success. You were there for us in moments big and small. Now that we are celebrating Seniors and Grandparents Sunday, we just want you to know we thank God for all of you. We will be there for you just like you've always been there for us. We love you. Amen. Praise God po. At makakarinig po tayo ng special number para din po naman ito sa ating mga lola at lola na kahit lola at lolo na rin ang magbibigay po ng ating mensahe sa pamamagitan ng musika. Walang iba kundi si Ate Perla and Kuya Jun si Chanko. My heart can sing when I pause to remember a heartache is but a stepping stone along a trail that's winding always upward. This troubled world is not my final. But until then, my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold the city. Until the day that calls me home, the things of earth will dim and lose their value if we recall they're borrowed for a while, and things of earth that cause my heart to tremble. Remember there will only bring a smile. But until then, my heart will go on singing.
Agkararag tayo para kadagiti seniors ken dagiti apong ken apong bakit ken apong lakay. Agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Dios. Peksami ti panagyaman mi ken ka. Itibiyag dagiti seniors nga aging gaitaw apo ket nasaya at dagiti salon at da. Ken agyaman kami iti parabor iti kaaddapay lang dagiti apong alakay ken apong abakit ket iti daytoy nga aldaw ket iselebrar mi apo itiin kami panagyaman kadakwada gapo iti panagpamati nga iso nga inawat mi kadakwada agyaman kami ken kawapo kadagiti apong abakit ken apong alakay ang nagtalinaed da ken ka o Diyos nagtalinad ti pamati da ken ka, agingga nga, dagiti daduma, ket nagpakadan o Diyos, ngem agingga na ita, ket saan pa'y nga malipat, saan mi amalipatan, dagiti gapwanan, iti panagpamati da. Wenno mga nasantuan, kadagiti si bibiyag pa'y, nga apong nga lakay, ken apong nga bakit, agyaman kami kadakwada. Ken kadagiti amin nga seniors, ket agyaman kami iti biyag daw apo. Ket para kadakwada, daytoy ngal daw iti panagdaydayaw, mi ken ka o apo ming Heso Kristo. Bendisyon na mga rod isuda amin itanga oras o apo, sa dinuman iti ayanda. Sapay kuma, tanwadaman dagiti, at daan iti sagubanit. Ket ipatay mo kadi o apo, iti man nakabalin ng imam kadakwada. Ket umimbag da kadagiti sakit da. Ket si kangardo apo, iti pangitalkan mi, iti biyagda. Ket dagito iti dawat ken kararag mi, baboon iti nagan, iti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Eat them ti tinapay, ti biyaga po. Maipay ito'y kararwag, kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adunay. Tinaimbag adamag iso masarakan iti libro ni Genesis kapitulo 5 bersikulo 18 aging kana ti 32 ket kastoy iti mabasa. Ide at tawa ni Harid iti sa gasot ket 50 naparaburan iti anak lalaki ket pinananaganan na iti Enok. Kalpasan na nagbiag pay iti 8 agasot tawen at dapat daduma nga anak na atay idi agtawan iti 9 agasot ket 50 ket 2 idi agtawan ni Enok iti 50 ket 5 naparaburon iti anak lalaki ket pinanaganan na iti Matusalim. Nagbiag ni Enok iti panakadkadkadwana iti Dios iti 3 agasot tawen. At dapat daduma nga anak na, kalpasan na nagbiagpay iti 3 agasot ket 6 ket 5 atawen. Nagbiag iti panakikadkadwana iti Dios. Kalpasan na nagpukaw agsipod taynala ti Dios. Idi agtawen ni Matusalim iti sa agasot ket 80 ket 7 naparaburan iti anak lalaki ket pinanaganan na iti Lamek. Kalpasan na nagbiagpay iti 7 agasot ket 80 ket 2 tawen. At dapat daduma anak na tay idi agtawen iti 9 agasot 50 ket 9. Idi agtawen ni Lamek iti sa agasot ket 80 ket 2 naparaburan iti anak lalaki kinunana ni Lamek
manipod iti daga nga inlunod ti Apo, mangyagday tuwing ubing, iti ginawa, kadagiti amin anadagsen at tarabaho tayo. Iti kasta, pinanaganan na itinuwi. Nagbiagpay nilamit, iti 5 ket 50 ket 5 tawen, at dapat daduma nga anak na, natay iti agtawen ti 7 nga gasot ket 70 ket 7. At tawen inuwi iti 5 gasot, iti naparaburan, iti 3 nga anak, alalaki, dasam, ham, ken hapit. Na ito'y tinibungan amag, po tayong Iso Kristo. Ti sasao anaragsak sao ang mamagbiag. Ti sasao anaragsak sao ang mamagbiag. soul.
Naimbag ang bigat tayo amin na danunen daytoy mensahe itangal daw sigun iti imbasa ni Apong Willie Navarro ket kablawak dagiti amin nga senior citizen ken kastamot dagiti amin nga apong lakay ken apong bakit ket damdamagok no anya iti Ilocano iti grandparents ket adda nang ibagaganyak nga ti grandparents kano ket apong lakay ken apong bakit ket damdamag dayjay may salaong nga sentence ket kinunada kanya ket apong laba kano apong laba apong laba dayjay ti ababa nga kayat nasawen iti grandparents kakabsat apong lakay ken apong bakit ket ni Apo Diyos kuma iti maidaydayaw iti selebrasyon iti senior citizen ken dagiti amin nga grandparents dagiti apong ket iti daytoy nga aldaw kakabsat ket iti paset ti nasantuan na surat ket saritaon na iti may papan kadagiti apapong iti nasantuan na surat nga masarakan iti Genesis kapitulo 5 versikulo 10 ken 8 versikulo 20 ken 4 dayjay basa ni Apong Willie Navarro ket iti daytoy ngaldaw kakabsat ket iti maysa nga saludsod no mano kada kayo paylaong nga daan iti senior citizen a naganak wenno adda paylaong ti apong yo nga bakit ken apong yo alakay ket nagswerte kayo no sibibiyag paylaong dagiti grandparents yo kakabsat gapuna ta kanyak ket awandan dayjay apong ko ken itatang ko ket dayjay apong ko bakit ket saan kun nakita dayjay laong apong lakay ngem manulaong bulan nga nakitak iso na iso nga saan kun malagip iti ropa na ken ni apong ko ken ni mamang ko dayjay apong ko lakay ket saan ko malipatan gapot managsabong iti aldaw iti Domingo ken ket no mga bakisona ket agyawid iti galunggong nga ipasidana kada kami ket dayjay kabaligtaran met dayjay apong ko bakit ken ni mamang ko relihiyosa isuna ti awit ni apong ko nga bakit ket Biblia ken imno iti rabii ket agkankanta iti nakristyanuan nga imno dayjay apong ko nga bakit ket ipukpukaw na no agkanta isuna ket agyaman ken kuana gaputa isuna iti instrumento ni Apo Dios tapno da kami nga apo ko na ket agserbi iti Dios ket adda iti napatanor na nga rod nga dua nga pastor ken maysa nga diakonesa dayjay apong ko bakit ken dayjay apong ko lakay iti mother side kakabsat dayjay nga rod nga saludsod itangal daw ket mano kada kayo iti addaan paylaong iti senior citizen ken grandparents nga aging itata nga panawen ket makitayo kadi iti biyagda iti nadyosan akababalin kakabsat ken makita kadi kadagiti apo ko dayjay influensyada mangiyasideg kadakwada iti Dios kakabsat ket mabalin nga kuna dagiti dadduma wen ken dadduma ket saan ken marigatanda nga mangi tugot kadagiti apo ko da
iti presensya iti Diyos, kang runana, iti aldaw, iti apo. Ket iti lasod, iti may kawalo nga tawen ko itatan, ket manmano dagiti apong nga makitak, nga itugot da dagiti apo ko da, kakabsat. Ket makitak nga dagiti laongan agkapilya, ket dagiti lalakay ken babakat. Awanen dagiti ubing kakabsat manmanon, dagiti ubing managkapilya. Ket anya nga tanton iti mapasamak, iti sumaruno nga tawtawen, no awanen dagiti ubing amayasideg iti apo kakabsat. Ket nga rod may isa nga karit, kada kayo nga seniors, ken da kayo nga grandparents, nga isuro kadagiti apo kuyo, dagiti sursuro ni apo tayo nga Hesus Kristo. Iti daytoy nga libro, iti Genesis, Kapitulo 5, ket saritaon na iti may papan iti tao nga isu ni Enoch, nga anak ni Jared, nga ama ni Metusela, nga nadaan iti atidug nga tawen kakabsat. Nga ni Metusela, ket isumet iti tatang ni Lamok, ket ni Lamok ket iti tatang na ket ni Noah. Ket amok nga datayo amin ket amamu tayo ni Noah, gapuna ta isuna iti inaramat ni Apo Diyos, tapno maisalakan dagiti tattao kakabsat. Ket nilamok, ket ine-express na dagiti pamati na, bubuan iti panangipay na iti anak na. Ket ni Noah, ti kay papanan na ket panaginana. Noah means rest, kakabsat, panaginana. Ket isuna dayjay bunga ni Seth, kakabsat. Noah means rest, and it was from the seed of Seth, that Noah came. Ket ni Noah, ket may isa nga napudno, amang iwarnak, iti naimbag adamag, may papan iti Diyos, iti lasod, iti sangagasot, ken 20 atawen. Kakabsat, 120 years. Nga uray dagiti tattao ket katawaan da isuna. Akon kunada bagtit, nga agtratrabaho isuna, nga agaramid iti arka, wenno vapor, iti tiyempo, iti kwaresma. Napudot dahil di nga panawan, iti panagaramid na, ket isuma iti tiyempo, nga iwarwaragawag na, iti may papan, iti panangisalakan ni Apo Diyos kadagiti tao. Nga kinunana, agbabawi kayo, taumay, iti layus, nga iyag iti Apo. Dayjay ni Noah kakabsat. Nga uray pay iti lasod, iti sangagasot, ken 20 nga tawen, iti panangiwarnak na iti naimbagadamag, ngem amuyo kakabsat, 8 laong iti naisalakan. Isuna ni bakit na dagiti 3 anak na ken dagiti asawa da kakabsat. Dagiti laong 120 years. Ngem iti naisalakan ket 8 laong. Ket no manon iti tawenyo apong ni engineer nga Samuel Landingen. Iti lasod, iti nasurok nga 70 atawen. Nasurok nga 70 ti tawen yon, ket manon iti nayegyo iti Apo. Ni Noah ket 8 laong. Kakabsat. Iti lasod, iti sangagasot ken 20 nga tawen. Ket dayjay laong iti nakumbenta, iti
nayasideg na iti Diyos kakabsat. Ket no bilangan tayo iti tawen tayo itata. Ket ti saludsod manumoten dagiti nayasideg tayo iti Apo nga agpamati iti Diyos kakabsat. Ket daytoy iti akom dagiti ipatpateg mi nga senior citizen ken dagiti grandparents no anya ti makunayo iti pamati ket dagitoy sumarno nga henerasyon. At damat laong kadi iti maibati yu a pamati ket dagiti sumarno nga henerasyon kakabsat. Mabalin ayapay. At dakadi iti namnamaan tayo nga sumurno kadagiti tugotyo iti panagpamatiyo kani Apo Dios. Isu nga da kayo nga grandparents ket agbibiyag kayo akas iti panawen ni Enoch nga no basaon tayo iti paset iti nasantuan a surat akas naisurat iti Hebreo kakabsat. Anya iti kunana iti Hebreo may papan kani Enoch nga isuket maysa kadagiti kagagasatan nga nagserserbi iti Dios nga kinunana ditoy English kakabsat. Babaon iti pamati ni Enoch ket nayeg iti ayan iti Apo nga saan na nga napadasan iti matay. Kunana iti paset tinasantuan na surat kakabsat, by faith Enoch was taken up so that he should not see death. Nagimbagan no kasjay kakabsat nga biglalatan nga mapukaw tayo nga alaan da tayo ti Dios nga saan tayo nga mapadasan iti matay akas ni Enoch. And he was not found saan iso na mabirukan gaputan ni Apo Dios iti nangalaken kuana. For he obtained the witness that before his being taken up he was pleasing to God. Nagbibiyag iso na ang makayayo iti sangwanan iti Diyos. Ket iti saludsod, maayayo kadi iti Diyos iti biyag tayo. No kasano iti panangaramat tayo iti biyag tayo. Maayayo kadi iti Diyos kakabsat. Ket no maayayo iti Diyos, mabalin ang mapadasan yun to. Iti kabadasan ni Enoch. Nga hanmat akas kenkwana nga biglalatan nga laon ti Dios wenno DJ tiyempon to nga alaon na tayo ti Dios ket saan tayo ang marigatan. Amuyo adu dagiti na imatangak nga matay nga marigrigatan nga habhabulen da DJ panagaangos da pigpigilan da nga matay da kakabsat. Nga kunada no, di tiyempo nga daki jay ket kunada, pastor, saan ko pa'y kayat timatay? Kayat ko pa'y iti agbyag ko man, no mabalin pa'y ko ma, sa anak nga laon ni Apo Diyos. Kayat ko pa'y nga makita dagiti apokok. Kayat ko pa'y nga makita ti panagdakol dagiti anak ko. Kunada dagito yung apong nga nagbalin, nga paset iti biyag ko kakabsat. Kadagiti nagdestinuak nga iglesia, metodista. Ado dagiti agpakpakaasi iti Dios nga saan kumapay nga laon ti Dios isuda. Ngem gaputa isu ti pagayan ti Apo ket natay dalata kakabsat. Tanon ti pagayitan ti Dios alaon na daw iti biyag tayo ket awan iti maaramidan tayo takukwa nga rod iti Dios iti biyag tayo. Da kayo nga apong mi, ket kukwa ni Apo Diyos iti biyagyo. Ket ti laong pakalaglagipan to kada kayo, ket dagiti nagakaimbag nga aramidyo.
kakabsat. Dadya iti maibati yo. Amuyo, adu dagiti seedlings ko, adda dagiti bukbukol, no, adda timangga kanyak, guyabano, kenda dumapay nga prutas, alaok dadya seeds da, dadya bukal da. Ket numaalak dadya bukal da, ket ikabel ko iti paso, weno, iti plastic bag kakabsat. Ket dayta ket agrusing agbyag. Ket idi nagawid dak, ket kunani bakit ko ket agmulmula ka manen. Tada tinaipatubok nga bukol. Ket saanen nga mabilang no mano dagiti kaykayo ken prutas nga imulak kakabsat. Nga nabisitao ket ribo dagiti na imulakon nga kaykayo ken prutas. Gaputa, isu iti mabalin ko nga maaramid tapno sumaysayaat daytoy pinaraswan ni Apo Diyos. Nga mabalin to nga ditoy ket may ayo ni Apo Diyos kanyak. Nga daytoy ti arapap ko idi tagbalin iti agriculturist gapo kani dayjay nangala kanyak nga antik iji Cagayan ket impanak iji Nueva Vizcaya. Ket isuna ket may sang agriculture. Ket ngem napigpigsa iti awis iti Dios kakabsat. Gapo tati nagyanak nga pagtaengan ket balay iti pastor. Napigsa iti impluwensya daytoy nga pastor. Isu nga naawis iti riknak nga agserbi iti Dios. Nga agingga na ita ket saan ko malipatan daytoy nga pastor ni Reverend Juan Osalia Senior. Nga awan sa bali nga impakita na kanyak no dagiti daddatlag nga inaramid iti Dios iti biag na. Isu nga nayayoak nga nagserbi nga kunana adunto ti pakadano ng barok no agpastor ka no may gala ka ti kursom ngagtrabaho ka ti gobyerno dayta awan to iti madanon mo nga luglugar nga adayo kunana kanyak. Ngayon nagpastor ka dito'y Luzon, mapangka di Visayas, ken Mindanao, ken apan kanto pa'y ijay bala si utaaw. Ket amin nga imbaga na kanyak kakabsat ket agpaiso. Dito'y Luzon, ado tinasursur ko, nakapanak di Visayas, kadwak ni Kuya Jimmy. Di Mindanao, gapu ken ni Sir June, nga sermon niya. Ken dadumapay nga lugar, anak kadununan mi iji bala si utaaw. Gapu iti influensya dagiti agpamati ken ni Apo Dios kakabsat. Isu nga kitaon tayo iti bunga daytoy biag tayo. Saludsuden yo iti bagiyo nga senior citizen ken apong mi abakot ken apong alakay. Anya nga tati bunga nga maibatik iti daytoy nga biag. Manulaong ang tawanan, iti bilbilangon, iti biyag tayo. Naggasat tayo, no madanon tayo iti sangagasot nga tawan. Sino kada kayo ti mayat nga tawan to iti sangagasot? Sakbay nga laon ni Apo Diyos. Kaya't mo kadi manong Jimmy, tagtawan iti sangagasot, Ate Neri. Da kayo apong Samuel Kajente, apong Samuel Landingen, apong Willie Navarro, apong Jun Sermonia. Ken amin nga apong namanong Larry nga Korea. Sino pa iti apong tayo ditoy? Apong June Daijay American. Ken da kayo amin. No utuban tayo anaimbag. Ket amirisan tayo analaing dagiti gapuanan tayo. Iti daytoy nga biag nanipo di DJ panakayanak tayo, panakainaw, panakayanak, panagdakkel tayo, ken tatan ket agtawan kayon iti 70 wenno 80. Ket kitaon nyo kakabsat, anyan dagiti bunga, dagiti tawtawan nyo.
Nagbalin kayo kadi anapudno iti imatang iti Diyos. Sinurot yu kadi iti tugot ni Apo tayo nga Heso Kristo. Wenot sinurot yu kadi iti tugot ni Apong yu nga nagpamati idi. Ken dagitoy nga pagpamati nga inawat yu, nga tinawid yu, ket itultuloy to dagitoy nga apo ko yu. Ket iti may sapay. Ket daytoy nga biyag kadi ket insuko yu talaga kani Apo Dios. Malagip ko dadji ko na ni San Pablo iti Filipos kapitulo maysa bersikulo 20 ken maysa. Ako na ni Pablo no para la kanyak abyang ti biyag ket para ken ni Kristo. Nagpintas, for to me to live is Christ. Saan na nga imbaga ijay, for to me to live for you, to live for this church, to live for this world. Saan na nga imbaga nga tibiyag ko ket para iti Nax United Methodist Church. Saan? Saan na nga imbaga? Tibiyag ko ket para kadigitoy leaders. Haan? Anya ti kinunan ni Pablo, dagiti leaders di nga panawen, dagiti pangpangulo, ket dagiti Romano. Ti kinunan ni Pablo, itibiyag ko no para la kanyak abyang, tibiyag ket para ken ni Kristo. Ibaga tayo man, datayo amin, itata nga dati online, ibaga tayo no para la kanyak abyang, tibiyag ko ket para ken ni Kristo. Ket no tibiyag yu ket para ken ni Kristo, ket ngarod makita iti Dios iti biyag yu. Pagsarmingan da kayo dagiti apo ko yu itata. Ket uray pay saan yung ibaga, apo agkapilya kamot nagsadot kan, nabayag nga hangka, saan ka nga makita nga agimgimong, anya ket din, awan iti bungak. Awan iti pakakitaan iti pamati. Nagadun dagiti natay nga Ilocano ditoy Nax. Ket ayan na nga dagiti bungada, awan. Awan iti nangituloy iti panagpamati da. Dahil jay Apo iti nakasang mapasamak. Ngem iti pagsayatan na no dagitoy nga apo ko ket kunaon da. Sa anak man ni Jay Nax nga kapkapilya at daak ditoy sa baling pagdaydayawan ngem ni Apo Dios. Ti inak nga pagserbyan gaputa dayjay tinakita ken ni apong ko alakay. Wow. Nagpintas abunga no kasjay kakabsat. Tati sigun ti kinunan ni San Pablo no para la kanyak abyang tibiyag ko ket para ken ni Kristo. Saan na para ti iglesia? Ti iglesia ket maraaramat laong kakabsat akas maysa a pagdaydayawan ken ni Apo Dios. Ngem iti kinapudno na iti biyag tayo kumaket para ken ni Kristo. Amen? Tibiyag ni Manong Jimmy ket para ken ni Kristo, tibiyag ni Ate Neri ket para ken ni Apo Heso Kristo, tibiyag ni Sir Jun Sermonia ket para ken ni Apo Heso Kristo. Ken kada kayo amin nga Ilocano nga adda dita balasiw tao, ibagayo man tibiyag ko ket para ken ni Kristo. Ket no tibiyag tayo ket para ken ni Apo Heso Kristo, awan nga rod iti kabuteng tayo. Ken ni patay. Takinunan ni Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. To die is gain. Anya ti Ilocano ti gain, gungguna. So nga no matay tayo kay gungguna tayo. Gunggunam, tanatay ka. Gunggunam iti Diyos ta naginana tayo para kini Apo Heso Kristo. Ket nga rod kakabsat iti daytoy nga bigat, awisen da kayo iti panagkararag.
Maminsan pa'y nga agyaman tayo kani Apo Diyos, gapo iti ayat nga isong insagot na kada tayo, iti daytingal daw. When Ama anasantuan, madaydayaw iti nagan mo. Agyaman kami, iti anak mo nga nagpamatiken ka, akas kada Enok ken ni Noah, nga isuda dagiti pagsarmingan mi, iti daytoy nga panawen. Akas kadagiti apong mi alakay ken apong mi abaket, ken dagiti amin nga seniors nga nagtalinaed iti panagpamatiken ka, agyaman kami, o Apo. Gapu ta daytoy nga pamati nga isu nga tinawid da kadagiti ipatpatigda ket nagtultuloy. Wenno Apo sapay ko ma, ta daytoy nga biag ket para ken ni Apo mi nga Hesukristo. Awan sa bali a pangisagutan mi ti biag mi no dilaom ni Apo Hesukristo. Ket ngarod no daytoy nga biag ket para ken kuana. Ket nakasagana kami ngarod o Dios nga ipaay amin para iti panagserbi ken kuana. Wenno Apo, agyaman kami. Iti ayat nga iso nga impaay mo kadagiti kakabsat mi, nga agyaman ken ka, iti daytoy nga aldaw. Gapu ta nadanon manen, iti tawon nga isuda ket agyaman ken ka. Agyaman kami ken ka Apo iti biag ni kabsat nga Lian Iblanco, nagkasangay iti 12, iti dayto nga Setyembre. Ken kastamat ito na 14 ni Manong Quirino Cardenas. Ken kastamat o Apo nga agyaman ken ka ni Manong Rolando Inis nga nagkasangay idi 10. Ken kastamat ni Engineer Jocelyn Bautista Lopez nga agkasangay into no bigat 13. Dawaten mi nga ipaayam kadi isuna iti nasayat nga salunat ken at dalata nga nasayat iti na panagtrabaho. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam kadi ni Nanay Lolit Chu nga agtawen iti 80 into no Setyembre 10 ken 7, September 17. Bendisyonam kadi iso na o Apo, ken sika kadi iti pangitalkan mi, iti biag na. Ken kastamet o Apo nga agyaman kami, iti anibersaryo iti Kalaysa, the Sir June kay Ma'am Lucy, agyaman kami iti parabor, iti ayan-ayat kadakwada, iti daytoy abulan. Ken kastamet o Apo nga agyaman kami, iti naidawdawatan ken nagpakararag kanyak tapno makapasa iti veterinary medicine board exam ni Dr. Jolivel Bibas ang nakapasa isuna iti napalabas nga lawas. Agyaman kami iti parabor iti panakapasana o Apo iti board exam ket nan anay isuna nga doktor iti veterinary medicine. Ken kastamat nga kakaragan mi ni Kabsat Kyle de la Cruz nga agtake iti chemical engineering. Ken ni Kabsat nga Joyce nga Estrada nga agtake iti haad examination. Ken kastamat ni Sister Emma Christine Carion nga ag-exam o Apo. Ket Apo Diyos mamati kami. Nga dagitoy nga anak mo nga isidagmiken ka, ket umayto iti panagbaligi da, babon iti panakaipasada kadagiti examination da, wenno ti board exam. When Ama, itultuloy mi nga dawdawatan, kaning karkaragan, dagitoy aday iti sapulan na iti panaglaing damanang Betreyes, Nanay Presi Ancheta, ni Evangeline Clipel, ni Manong Vir Santos, bendisyonam kadi Apo iti salunat na, ni
Tatay Jesuito Espinosa, bendisyonam kadi o Apo. Tatay Manuel ken Maxima Garcia, kamatilik mi ken ko Apo iti salunat na kastamot ken Auntie Joan Salinas Carrion. Ni Nanay Lilia Marquez, ken ni Doktora Lei Juan, bendisyonam kadi ni Doktora Juan o Apo, kamatilik mi iti salunat na. The Nanay Amor Sermonia, ken Nanay Marcelina Evangelista, Nanay Adelina Roman, ikamatilik mi ken ko Apo ti salunat da. Kastamot ni Kal James Aklayan, iti chemotherapy na. The Manong Jaime Ferrer ken Jamenaya Ferrer, kamatilik mi iti salunat na o Diyos. Ken kastamot o Apo, ni Nori Joy Lacro nga may isang nurse, iti Northern Cagayan District Hospital, bendisyonam kadi iti salunat na o Diyos. Kastamot ni Brother Elson de la Cruz, kamatilik mi o Apo iti salunat na. Ken kastamot o Apo ni Flor de Lisa de los Trinos Azurin, bendisyonam kadi iti salunat na. Ken Benjamin Azurin o Apo. Ken kastamot ni Jose de la Cruz, iti liver transplant o Apo, amaramid ken kuana. Ken ni Reggie Passion, iti eye surgery. Ken kastamot o Apo nga ikamatilik mi ken ka. Iti biyag ni Brother June Pabrika, iti pupusay ni Sister Betty Pabrika o Apo, iti napalabas nga aldaw. Bendisyonam kadi isuna. Ket sika kaditi mangliliwa ken ni Brother June Pabrika o Apo, ket makapagtultuloy nga agserbiken ka. Ken kastamot nga idawdawatan mi o Apo, dagiti amin nga senior citizen ken grandparents itangal daw, bendisyonam kaditi salunat da. Iti salunat da Manong Jimmy ken Ate Neri, agyaman kami iti kaddada, itangal daw anak kadwa mi suda. Ken agyaman kami iti kararag ni Apong Samuel Landingen nga impay na kada kami. Da Apong June iti nga si Chanko, iti inda nga panagkanta, iti inguten na nga asawa. Ken kastamot iti panagbasa iti Biblia, babon ken Apong Willie Navarro. Ikamatilik mi ken kao Apo dagiti anak mo. Ket bendisyonam nakamo Apo, iti panagtultuloy, daytoy aramid iti panagdaydayaw iti daytoy nga bigat. Wenno Ama, ipakpakaasi mi nga bendisyonam kaditi nasyon mi a Pilipinas. Sapay kumata bumaban iti kaso iti COVID iti nasyon mi o Apo. Ket agsubli a sumayaat iti negosyo tapno sumayaat iti ekonomiya mi o Apo. Sapay kuma, saan mi nga amo no kaano nga aglepas dahiti nga COVID, si kalaong ti makamo o Apo. Ket nga rod o Diyos, ti awan sa bali nga ramiden mo no di kat agkararag kami. Nga dawaten ken ka o Apo, nga kaasyan na kami kadi. Bendisyonan na kami kadi o Apo. Ket bendisyonam, dagiti amin nga ipatpatig ming OFW. Kamatilik mi ken ka o Apo, dagiti pamilya nga pinanawan da dito'y nasyon mi. Ket sikay ti may daydayaw, ken may tanok iti daytoy aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi. Babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Tata iti panawon ti panakaala dagiti sagsagot, operatory, ken napagkapulo, ket masapol lamang itugot ti tunggal maysa iti sagot, kas mayan nurot iti imparabor ni Apo Dios tayo. Ket masarakan iti libro ti Deuteronomy chapter 16 verse 17. Ket kakabsat makita tayo dita screen tayo iti video account tayo. Kastamot iti GCash number
nga mabalin tayo nga magpatuludan Apo dagitoy offerings tayo pagkapulo tayo ket amin Apo nga parabor nga dumteng kada tayo ket nagapo kini Apo Dios nga kasapulan Apo nga isubli tayo apan nagdaydayaw kini Apo Dios. To'y sagot nga yegni nagtaod da bukwam intalek mo kada kami da kamti agaywan. Agyaman kami ken ka o Diyos iti sagsagot nga ipay dagiti amin nga anak mo iti daytoy aldaw para iti pakaididiyawan iti nasanto nanagan mo. Bendisyonam ka di trabaho da, pamilya da, iti salon at daw Apo nga iso ti gameng da. Ket nga rodo Apo, maramat dagiti sagsagot, kadagiti misyon, ken kasapulan, iti Iglesia iti Knox United Methodist Church. Bendisyonam ka di, dagiti amin anak mo, anang Ted. Amen. Amen. Madaydayaw iti Diyos, iti daytoy aldaw, agyaman kami ko Jimmy, ati Neri, MECQ, ket datoy lang ti adda ditoy awan sa Bali. Tapno kastakit dayjay IATF protocol ket itultuloy tayong tumpalan para iti pagsayatan ti salunat tayo. Yaman kami, di ko ni Sharon, iti panagtugtugyo, Ronnie, ken Renwell, thank you. Ket Renwell, dagiti announcement, kalpasan na daytoy nga service Apo. Ket marami diti senior citizen celebration, grandparents celebration. Dahiti kat 123rd anniversary kakabsat, ket ipay tayo dagiti sagsagot iti Apo iti daytang aldaw, iti Domingo. Ket tunggal Lunes, ket dati maramid nga prayer gathering iti oras ti alas 7 iti Rabii. Ket maited iti Zoom kada kayo kakabsat. Ket agtultuloy iti midweek service tunggal lawas, iti Webes, iti oras dala 6:30. Ket niya po Diyos ko matimang bendisyon, kadigiti adong agboyboya, ken makipagpaset iti midweek service through Dr. Jericho Ong. Ken kastamot, iti dawn prayer, giyaman kami, nasurok na sa gagasot, iti kadwa tatay bigat. Ket niya po Diyos may daydayaw, iti 7:30, iti service ti Ilocano kakabsat, dagiti san pa'y makaammo. Gaputa dati ka 7 o'clock, tataka 7:30, ken 9:30 a.m. DJ sumarunong serbisyo ni Dr. Menry Mendilio, ken alas 3 matlaong kan ni Dr. Jericho Ong iti contemporary worship service. Ken ti recognition Sunday, lagligipen nyo, dagiti na ited nga link kada kayo kabsat ket sungbatan nyo. Tapno may kan pamadayaw dagiti anak yo. Ket agyaman na kiti Diyos, nakaawid kami, awan pa'y turog ko kakabsat. Intultuloy ko para iti Apo ket ti pigsak tata ket gapu iti Dios. Kadagiti Tagalog sa bali di pigsa ano ate. Sakit yung pigsa pero sa Ilocano lakas ano. Ang lakas po nating mga Ilocano ay galing sa Dios. Ni Apo Dios kumangarod iti may daydayaw ket kitaon nyo dagiti schedule iti service iti Knox. Iti naimbaga damag tunggal aldaw iti Sabado iti oras iti alas 6:30 ken ti morning devotion kakabsat inaldaw dayta ti oras iti alas 7. Ket tunggal Miyerkules ket Shakti in charge iti morning devotion. Si Jesus ay kasama pananalangin at pagsamba sa umagang kay ganda. Ni Apo Dios ti may daydayaw iti biag tayo amin nga Ilocano iti daytoy aldaw. Biag ko alaem Apo, ken kakas daton ko, aldaw ken to'y tiyempo, kanayon pagdayaw ko, aramatem imak, maitunos ta ayat oray dagitoy sakak nagserbisi papartak timeko ala emet agpaay
Apo amin laem, sirip ko aramatem, tunggal pigsakas pilyem, tagikwaem amin ko, jak maikutan apo, alaem paitoy puso, apay di tatronom, alaem metoy ayat, ken kainaki datag, agraman payday toy biyag, agnana yun may paay. Agkararag tayo. Nagimbag ka Apo iti panangipaay mo kadagiti anak mo nga agserbiken ka iti daytoy aldaw, iti biag ni Kuya Jimmy ken Ate Neri, iti kararag babon ken ni Apong Samuel Landingen ken kastamot iti tribute song number da Apong June ken Perla si Chanko ken uray pay da iti panakaibasa iti daan na tulag babon ken Apong Willie Navarro. Agyaman kami kadagiti nga anak mo Apo nang ipaay iti presensyada. Bendisyonam kadi iti salunat ni Apong Willie Navarro ta agsaksakit isuna. Sapay ko mata may subli tinasayat nga salunat na kaniraman mi nga agyaman ken ka ni Sister Joan Ragingan de Leon iti napinta sa salunat na. Ket ama agyaman kami kadagiti nakadwami da kabsat Ronnie, Renwell, ken Deaconess Sharon, ken Deaconess Irene, ken uray pay ni Isaac o Apo. Ket agyaman kami kadagiti amin nga anak mo ang nakipagpaset iti Zoom link. Ket agyaman kami iti biagda nga adda nga nakadwami iti panagdaydayaw. Sika nga ro Apo iti agbendisyon kada kami amin ket kalpasan na dayto iti oras ti alas 10 ket addaan kami iti Sunday school. Bendisyonam kadi iti naragsak nga panagadalmi iti sasaom ket dagiti iti dawat ken kararagmi babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Ti ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangrunam, ti langit ken ti daga. Itao atin tayo tinaindakla ng bendisyon ng gapu tinagan ti Diyos Ama, babon ti anak na iso ni Apo tayo nga Hesukristo, nga iso na ti dalan, ti pudno ken iti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, awaten tayo ita nga awan patinggana. Amen. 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 May daydayaw itinagan ni Apo ting Hesukristo kada tayo amin nga Ilocano iti daytoy aldaw.